Hkristu hta hkungga tsawra let, RVA Jinghpaw shiga madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng hpe Wa Karai Kasang a makawp maga shaman ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ngu shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Ya aten hta shawng de majan byin ai shara bungga hkan, gasat gala sanat nsen ni hkoi zai wa nna, Myanmar mung Pa Layang daw de nga ai buga shara shagu, mare kachyi kaba nkau mi hta, laja lana gasat gala majan kaba byin nga ai majaw, mung shawa masha ni law law, si hkrung si htan, tsinyam tsindam hte krawt si hpang gara hkrum nga ma ai. Tinang a dum nta shara, ja sutgan arung arai ni hpe tawn da kau da nhtawm, shimlum dum ai shara buga mare kahtawng hkan e htawt nawt sit hprawng yen shingbyi hkawm nga ma ai lam hpe na chye lu ai majaw, grai myit n pyaw ai. Myanmar mung ting hta rai yang, hpyen yen masha IDP ni wan masum daram nga nga ai lam hpe chye lu ai. Buga shara nkau mi hta, internet hpung ni n lu mat ai majaw, shada da matut mahkai n lu mat ai lam ni nga nga ai. Anhte a mungdan, anhte a prat hta, galoi mung, kalang mi mung, n hkrum sha yu ai mayat manghkang ni rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrai hkrit hkungga nga mu. Shi gaw nanhte hpe hpyen ni yawng a lata na shaw mawai la na ra ai, nga nna Chyum laika hta rawng ai Karai Kasang a mungga hpe hti sumru nna, myit n-gun awai la nga ga. Ya na zawn, gasat gala majan byin wa ai shaloi nkau mi gaw, kaning rai kaning di na, gara de hprawng yen na n chye mat ai ni nga ai zawn, myit ung-ang taw nga ai ni mung nga ai hpe chye lu ai. Mare buga ginwang kahtawng lawk hkan e woi awn taw nga ai makam masham hpungwoi ningbaw ningla, myit su salang ni hte galoi mung ani sha nga let, makau grup yin hpe maram masam ai, shiga madat nna, shada da jawm garan kachyan, hpaji jaw hkat ai lam galaw shaja let nga ga, ngu nna tsun shana mayu nngai. Woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung, shada da lahkrip ra ra, myit hkrum myit ra, lata gindun let, tinang a mung shawa hpung masha ni hpe mai byin ai daram, lam woi matsun madun, makawp maga, lanu lahku karum shingtau la nga ga. Gasat gala majan byin nna, sanat kaba bawm hkrat wa na shara, nhtoi ahkying aten hpe hkrak n chye lu ai majaw, yawng gaw tutnawng e akyu hpyi maja nga let, Chyoi pra ai Wenyi a nsen hpe mung madat rai nna, rau sha hkawm sa nga ga. Majan aten galu wa yang, hkam jan lu na chyeju hte, alawan ngwipyaw simsa wa na matu, shakut nga ai ningbaw ningla, hpaw awn kachyi kaba yawng hpe mung, Wa Karai Kasang myit jahtoi karum shingtau ya u ga, shakut akyu hpyi karum ya nga ga, ngu aja awa htet shana dat mayu nngai law. Shing rai, majan a majaw tinang a dum nta, buga shara ni hpe kau tawn da nna, hprawng yen hkawm nga ai ni du wa ai shaloi mung, Hkristu gaw anhte hpe hkalum la ma ni ai zawn, Nanhte shada da hkap hkalum la nga mu, nga nna kasa San Pawlu tsun shadum ai hte maren, tsinyam chyam jau hkrum ai kahpu kanau ni rai nga ma ai hpe dum shai nna, shanhte hpe, anhte buga madu ni gaw tsawra ai myit majing hte hkap hkalum makawp maga, karum shingtau la nga ga. Shanhte hpe hkap hkalum madi shadaw la ai gaw, Madu Yesu hpe nan galaw daw ai rai nga mali ai. Ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe daw myit dai. Ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw daw manit dai rai nga ai, nga nna Madu Yesu tsun ai hpe mung myit dum nna n-gun la nga ga. Mare buga ginwang hpe woi awn nga ai ningbaw ningla, hpungwoi myit su kawmti ni gaw, majan tsinyam hkrum ai ni hpe akaw alaw hkalum la let, shingbyi nga shara hte kaga ra ahkyak madung rai nga ai malu masha tsin wan ni hpe mung, dang di dang deng ai daram hkap madi shadaw hkalum la ya nga ga. Shing rai, nawku hpung ginjaw garu na rung hte kaga tsinyam hkrum ai ni hpe karum madi shadaw jaw ai wuhpung wuhpawng ni hpe mung, matut mahkai nna jawm karum madi shadaw sa wa ga, ngu htet shana dat lu nngai law. Anhte mungdan alawan ngwipyaw simsa wa lu u ga, myit kaji garen ai lam ni n nga ai sha, matut nna kamsham ai myit kaba hte akyu hpyi nga ga. Anhte mungdan ngwipyaw simsa wa na hte, tsinyam hkrum ai ni hpe Wa Karai Kasang makawp maga ya na matu, akyu hpyi hkrum ya nga ai ni law law nga nga ai hpe mung, myit dum nna n-gun la nga ga. Wa Sara Byin Francis hkum nan laksan akyu hpyi ya nga ai hta n-ga, mungdan ting na kamsham ai hpung masha ni hpe akyu hpyi hkrum ya na matu mung, shi saw shaga ya nga dingyang rai nga ai. Majan gasat nga ai ni hpe mung, jet ai, ngang kang ai, simsa lam hpe ning shawng jaw gaw gap na matu, shadut n-gun jaw nga ai. Ngwipyaw simsa lam a hkawhkam jan, Karai a kanu chyoi pra ai nu Maria, hpyi htinglu htinglai ya ai a marang e, anhte a mungdan gade n na yang, ngwipyaw simsa wa u ga, majan a majaw ru yak jam jau jam hkau hkrum nga ai ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang makawp maga, shalan shabran, shamai shatsai ya nga u ga, ngu yawng a matu akyu hpyi ya let, shana dat lu nngai rai.